bos? Kimcil jahat iki. Gimana, memang bener-bener gila ini magnet kimcil ya mas ya? Bukan kaleng-kaleng ya. BKC istimewa. Istimewa ya. Istimewa tenan loh ya. Durip piye? Terus stasioner tinggi. Stasionernya juga bagus. Karbu pakai PWK 30. Membrannya membran standar karbon Air King, lidahnya karbon. Speknya juga spek jahat ini. Kemarin juga sama. Gara blok porting, blok pakai orinya, kopnya ganti kop nanas set. Karbu PWK 30. Membrannya standar bosku, membran standar, lidahnya karbon, knalpot piton stainless BKC. Pokoknya sudah resetan semua dari sini, sudah siap gas. Belah, penak. Ini kemeletek memang kemarin nggak mau ganti piston, mau pakai aslinya aja pistonnya, mau dipakai dulu piston aslinya. Tapi malah enak buat gaspol sebenarnya kalau piston kemeletek itu. Yang suka seneng gaspol kan mesinnya agak berisik, tapi buat gaspol malah lebih duos. Setelannya wis pas kabeh. Masuk pokoknya Pak Eko. Digas dase langsung atret-atret Mas. Atret kalau dijembak. Wah. Oh. Istimewa bosku pokoknya. Karbunya loh. Karbunya jos pakai 30 aja, kurang 30. 30 aja mumpui. Udah maknyus. Teng kompoli sehat. Mesinnya sehat. Bapak anyar. Sing numpak sing urung sehat iki. Sarapan dong Mas? Wis. Oh ya. Entek pirang galon mau Mas? Kopi. Wah. Pirang galon Mas mau? Apa nih? Nyetore banyu. Pirang tangki. Arep modal menjemput Mbak Neng-neng. Wah. Alibi bos itu. Oh ya, siap. Aman. Mbak Neng-neng aja. Ya, wah itu idola itu. Besok tak sote kok Mbak Neneng pokoknya, tak kon rene, tak kon joget ya toh Mas. Wes, pokoknya jos. Ini kemarin cuma ngirim mesin aja. Jadi ini pinjem rangkanya, ada motor nganggur. Kebetulan magnetnya kimcil juga. Jadi kita pinjem rangkanya supaya kabel bodi tinggal pasang. Kok Sumatera? Ini mesin Palembang bos. Dari Palembang. Empek. Yes. Mesin Palembang, kiriman dari Palembang. Jadi spesial kirimannya dari Palembang, langsung datang, diantar pakai mobil, langsung datang, langsung digarap, langsung jadi, langsung gas, langsung mulai meneh dijajal ning kono. Ono mulai. Wis kayak mulai kayak ndang gling tung gling. Wes, oke, makasih banyak bosku. Kita bikin lagi videonya nanti. Jangan lupa gini loh. Jangan lupa. Apa itu? Loncengnya loh.
Oh, wah. Ambruk lho Mas iki palange. Ora apa-apa bos, nek ngembruki dadi ora kuat mergo kenangan. Oh, wah, kuwi kembrukan masa lalu. Dan bertemu dengan memori berkah. Sahdut, guys. Sobat ambyar. Oke, guys. Ya wes bosku, sampai jumpa lagi. Sampai jumpa lagi. Oh, sapi bebas. Ini bar iki. Wah, menek wit, Mas. Menek wit, Mas. Nemu aku. Nah. Mantap. Ini mau dibawa pulang ke mana Om ini nanti? Palembang. Di Palembang ini. Ini si Omnya yang punya motornya nih, punya mesinnya ini. Jadi kemarin ceritanya gimana? Martapura Oku Timur. Martapura Oku Timur Palembang. Wah, mantap. Dongra daerahnya. Aku arep rono ngono lah aku. Tahu dolan rono rong kowe? Burung tahu. 0 kilo. Ya nanti diajak Om dia. Oke, siap. Siap pakai tele glimpang. Ketele glimpang nek digalno. Dikeloni ketele digujengi to. Konter meneh rene kok. Iya nanti. Pokoknya diajak Om nanti ini. Ini nggak ada di Palembang ini orang kayak gini. Apa langka-langka Mas. Langka ini orang. Kayak kelainan ya. Langka ya ning Palembang ra ono wong kaya kowe Pak. Saya lihat YouTube kamu nikahan viral. Oh. Yo kataku ini. Rabi we kondang to. Viral pokoknya sapi bebas Mas Wiko. Aku yo Bu. Oh iya. Kaya nang kaya aku. Ayo. Wong edan kok kowe sale. Ora. Parah tahu. Kalau udah malam gini enggak berani nyanyi kan? Enggak pernah sih. Hah? Garam ya? Apa? Ke sini. Oh, berani. Subuh aja berani dia habis. Nyampe Sumatera ngiri, banyak yang ngiri. Iya ini. Itu udah. Buat simpel saya nanti. Simpel Mas. Buat sampel di sana nanti. Di sana. Motor ini. Oh, kowe kon teko ning Palembang, Dono nyeting motor si Om. Ya. Halo Om, nanti buat promosi di sana. Iya, buat promosi. Oh. Nah, ngomong.
Mantap nih kono. Wes banyak settingan biasa Mas. kurang ini ya, kurang maksimal. Memang setting robot setting mesinnya. Wis ya videone wis ana ya. Wis di. Oh. Awe ning kono dadekke anu joki. Pak Celek. Karo kon gawe empek-empek kowe, Pap. Seneng tempe ra? Empek-empek seneng ra? Tempe Palembang kan terkenal, Mas. Heeh. Ini suka kuahnya ini diminum ini sukanya ini. 1.000 perak loh kalau kesana. Oh, mung 1.000. Oh, piye, Pap? Ini 5.000. Nang kene punjul ya 9,5 minim. Hah? Nang kono 1.000. Rom kire? Hah? Gojek. Ya bodol bane. Seko Sumatera kan gojeknya piye? Wah. Enggak jauh-jauh Mas jualannya. Dekat sebelah rumah ada jualan tempe. Empek-empek. 1.000 perak loh. Oh, cuman 1.000. Udah ada telurnya loh, piye? Tinggal pilih mau isi apa. Mau isi karbu apa isi membran apa mbak-mbak isi shockbreaker ya. Lo kuahnya mereknya iPhone atau? Wah, ya kayak mah wong kepiye iki. Jos. Wes kayak didronke, kayak dikirim mesine ya toh? Oh. Numpak Fortuner atau kowe melu mulih ra lho, mobilnya penak lho. Mobilnya lho wangun. Oh, penak. Penak trukmu memori berkasih. Katakan ngecat kae. Cat ke, Pak? Kalian Rondo. Rondo. Wah. Sonda itu. Wah, sik, mantap. Dikasih uang rokok tuh lho, bosku. Ya. Seneng banget, bahagia ya satu. Weh, nang ya. Saya pakai dibalik yo. Aku pengen lihat settingannya loh, Mas. Sampai naik motor tuh ya kelihatan banget itu loh. Aku jampu. Cek aku, Mas. Makasih saya salaman saya harus Om. Oh, salaman saya. Wah. Isi karbu. Di sini pilot jet tuh pek-pek. Bahan kotak. Raus. Lumayan oli handphone. Mantap. Bos dari Palembang ini. Oke, makasih banyak bosku. Mau berangkat ke Palembang naik mobil. Semuanya udah masuk semua. Oke, makasih banyak Om. Ya, hati-hati.